Hwnkhe tini o jaga o norok tamni bagwi sopaimani? Belai no hambai chini social media activist rokno. Chwng tini o jaga phaimani belai kheno kha khamani kok, chini lai thangnai salo chini khoroknwi cherairok pori tongjaknai, chini o ha sakani swngcharni yakarwi thangmani bagwi chwng tini chini TISF rok bai chwng pal family chwng o jaga o tini khoksa khoknwi haya khe ba kichasa chubanani bagwi phaijakmani. Hwnkhe chini oro manjak tongo chini TISF ni Central President, chini borom gwnang Sir Sajla Debbarma, tei tongo yango chini YTF ni Vice President tei TISF ni, tei chini YTF ni joto oro pal khe miliwi no chwng tini oro thansa khe chwng oro chubachu khlainani phaimani. Le nai, chwng jotono saimano je chini mwnai khoroknwi cherai bwrwi o jaga o twi o kwlwgwi thwimani, o kamini mung khe Belejar kami. Tei chwng haimani pore chwng saimankha chini Tiprasa nukhungo chwng jotono saimano, omo onek ekta remote area o chwng saimano je chini Tiprasa rok bwswk situation o chwng tongwi tong, financial rok onek problem. Aboni bagwi chwng tini o Simna amchaini TISF tai chini YTF rok miliwi chwng bongno, bongni je chini sri sitini khaitai je sraddho rok, amoni je rituals rokno chwng khainani bagwi chwng je nangmani bongno chwng je mansasak TISF tei YTF rok miliwi chwng bongno chubai kwlangkha. Chwng kha khaio bongni je chini mwnai cherai khoroknwi thwimani bongni pholano, bongni atmano santi mannani bagwi omorok rwdi rwdi khaina nango. Aboni bagwino chwng omo hai tini o jaga hai bongno jeswk mansak chwng chubai kwlangkha. Aboni bagwi o jaga chini TISF ni Simnani convener, joint convener tei chini Simnani YTF rokno belai no hambai.